kunovenkile omkhulu engena nathi alandoda inesiswe esikhulu landoda imnyama kaloku ivela ngaphakathi evenkileni kaloku lalapha ngaphakathi lonto xa nina lapha ngaphandle nimbona sevula iminyango ngenisa nina yena sengaphakathi namhlanje is Monday is the first day of March. Beware the Ides of March. Lo suku ke namhlanje oluqala lonyanga inhle imnandi inyanga yesithathu apha kuye u2021 nguMonday kaloku lo suku esiye singene ngalo evenkileni namhlanje asiyangothenga into yitheni siyothenga isipili namhlanje siphethe isipili the mirror asithethi ngezinye ke indidi zezipili sithetha nga a reflective mirror sincokola ngalonto ke namhlanje sifuna ukuyitsho lento yesipili ukuthi isipili esi sisetyenziswa njani isipili esi sisetyenziselwani ilonto sithi wena muntu ufikayo subscribe and hit that notification ukwenzela ungaphoswa zezinye indidi zezipili mhlawumbe ubhele awuzephethe isipili esigold ngenye imini ikuphose if you have not subscribed masingeneni ke kuyo into kodwa mhlawumbe ibhele phambi kuba singene just nje quick announcement besithe kaloku wena mntu unomdla ukujoyina i-academy ivusilanga academy of traditional medicine wena mntu ofuna ukwazi iziwasho ofuna ukwazi amafutha ofuna ukwazi amayeza wena mntu ofuna ukwazi ukuzithakela sithe last week i-form will be active if you go to www.vusilanga.co.za uye kulaa ndawo ithi about us and the academy uzawufika i-form i-active uzawukwazi ke ukuyigcwalisa ukwenzela uba kwiclass ka-April nawe ungashiye kube khona na uzofunda ukuba ngulo mayezeni uthanda ukuba nguye. That's the first and the last announcement ke siyangena kwinto yesipili xa siyiqala ke into yesipili mose ezi zinto sesifuna uziqala ngokuthi abanye abantu bona bayibona bayisebenzise njani lento nathi siyenza sizawuqala ke kwaba bantu bangekho seAfrika ababantu bangaphandle if you go to Europe particularly ezindawo njengo-Romania ezindawo njengo-Britain ezindawo sinabantu ukuthi abenza i-witchcraft abantu bazibizwa bazi-witches aba bantu bakwinto ekuthiwa yi-Wicca they use isipili kakhulu kulaa nto yabo of casting spells ukucast ispell ke mos yayibona laa nto Tina, we think to cast a spell is always negative, sometimes positive. When you send these spells, money, come to me as and is casting a spell, ufunimali, you calling lovers, you calling abundance, you call prosperity, you do incantations, you repeat and repeat and repeat and repeat. That is casting spells. Bayisebenzisa ke lento. They use amagama amnandi ke kulento kusebenza kwabisipili. They call it scrying or bathi peeping or seeing. Xa besebenzisa isipili ngolu hlobo bathi basebenzisa isipili for i-catabtromancy basebenzisa isipili for being a reflective nto isipili si-reflect. This is one way abasebenzisela yona isipili but the very same people when they use isipili basisebenzisa for healing when they use it for healing bathi isipili is not reflective what you see in the mirror is no one's reflection but is what is in the mirror so xa bekunyanga bejonga lento ugula yiyo abajonga into ireflectwa sisipili but bajonga what isipili is showing them isipili in this instance will work as i-TV for instance but when they use isipili for scrying okanye kule catabtromancy yabo basisebenzisa for into njenge-prophecy i-revelations foretelling basebenzisa isipili ibe yinto ye-fortune telling into yobonisa izinto ezingekenzeki around East London around 2010 there was umlungu owayebona ngesipili I'm not sure uba usekhonana oyena mlungu udumile kwapha eMonti abantu abazi izinto zabantu balapha eMonti kukho umlumkazi ekuthiwa nguD oyena usebenza amagqabi sees your whatever apha emagqabini your future uthi fortune teller kanti lo wana wayisebenzisa isipili at the same time they will use isipili for interpreting dreams xa beyibiza ke lento zelamagama vele uthi naxa uwabiza ufune kubambelele bathi on a romance interpreting dreams abantu ke abamhlophe amaphupha okanye amathongo kubo are very important even though besithi kuthi ngakumbi kwezinkolo sihamba kuzo bathi iphupha into nje it has no meaning while bona ine meaning kude kube khona abantu interpret
unlike thina uzawufonela ubani i-account tolike nalipho bona, they go to someone ongumtoliki and they pay for a consultation, babhatale lo mntu because kubo lento is very very important. Sibuyele kulanto of using isipili for healing. Le ndlela abasebenzisa ngaso isipili for healing ihamba ifane nalendlela nathi esisebenzayo, not all of us, some of us abathi xa besebenzisa isipili basisebenzise with amanzi, because i-belief yes, the Romanians, the British, the Americans and lots of other Europeans and Chinese believe ukuthi isipili esi if sisetshenziswa sisemanzini, amanzi serve as a medium strong. Amanzi are neutral most wena mntu understand into ze charges. Amanzi is H2O, so is nicely balanced in a pH. Amanzi is kindly neutral. So isipili AC, because since it's neutral, is able to capture, is not reflecting anything, is attracting, is capturing into positive, ifikihlale into negative, ifikihlale. Unlike babe kuthiwa negative, manza they will repel on you negative, only attract to positive into njalo. That is isipili. You go to Chinese, there is a practice by Taoism. Abanye bazawuthi Taoism. In Taoism okanye kwi-Taoism philosophy, they believe ukuthi isipili esi is something ekwazi ukukugxothela imimoya emdaka. But isipili, even though is one, it can multiply you. Kwenzela ba izinto ezimdaka ezikufunayo, they can't get hold of you because there's many of you instead of one. Bathi ke xa bekhumshayo, ezi zinto zikuleqayo or your pursuers end up chasing smoke and mirrors. Awusafumaneki ke wena, kufumaneka smoke and mirrors. Eyona ndlela abasebenzisa ngayo ke kuyo le practice, njengoba una le bed ulala kuyo, ina le headboard, the left and the right hand side ya le headboard uzaba nesipili. Isipili ke izaba yilo size uyithandileyo ingathi bunkudlwana. Anything eyipursuer xa bethetha ngezinto ezifika ebusuku, bazawuthi ke bona i-evil, thina sizawuthetha ngezilwane. Xa ifika lento will see itself in the mirror and kuthiwa it cannot bear watching its ugly face in the mirror. As a result, yakushiya mntana omhle because ayikwazi usijonga, mhlawumbi nguwe lo ofanba ayijonge. That is imirror ke ngokwazo ezi zinto zalamazwe. Xa siphinde siyigqibezela lento sisiya kuyo lento kuthiwa yiwicca, abasithi they cast spells. There is one very popular spell. If you go to YouTube, you go to Facebook, you investigate how witches use isipili. Bayasisebenzisa isipili besitshilomos for casting spells as a positive. Mhlawumbe siqale ngalento positive, uya kwi-interview. When you go to interview, or you've got a date, or you go make a presentation, uya kuloo ndawo ufuna uba ufike ube ngu-good self, you want the best of you to emerge kuloo ndawo yakuyo kubonwe yona. Bathi ke kuyo lento you take isipili, if possible ibe ngu-full size. Is it full length or full size? Isipili kodwa sikuveza wonke. Kwesa sipili kuthiwa you say what you want. Ufuna u-appeara njani, ufuna i-outcome yale ndawo yakuyo ibe njani, you repeat that. I'm not sure if we have really emphasized the power yokuphinda-phinda. Ipower yokuphinda-phinda into oyithethayo. If you listen to aba bantu baye bothwala like Jay Israel, abantu abanjengo-Pastor Makhado and these guys abathi bona bayothwalela inkonzo zabo zigcwale, they tell you the importance incantation xa kuyothwalwa. Uve lapha ezicaweni, particularly kweca ukuthi abefundisi bakhona abathwele bazophinda-phinda amagama amanye, receive, receive, receive. Ezo nto zinjalo yayibona, by fire by storm, by fire by storm, kuphinda-phindwe. Eza incantations, they are evoking a particular spirit. Itsho ke newicca ukubaluleka kwe-incantation, where you chant and repeat. Nathi ke singabantu bamayeza, we've always done that. Yiloo nto xa kuthethwa ngeyeza elithile lizawuntyontyelwa, lizawuphinda-phindwa. Abanye abantu ke sibanqande, don't just take iyeza uligibisele emanzini uthi lizawusebenza. Liyanconywa, liyabongwa, liyakhahlela iyeza lide iyeza libe namagama amaninzi, because silenza umntu ukwenzela uba xa uthetha nalo, xa uthetha ngalo, uthethe nalo ingathi lingumntu lide livuke.
elo yeza. So bathi bazawusebenza njalo kwisipili for into ezinhle. What about izinto ezimbi? Bana this spell abasebenzayo if awumfuni uBhele. Andithi mosisiphila kweli xesha le social media. uBhele is on Facebook, all the photos zikaBhele xa iyotya kuloo ndawo atya uyazifota afake kuFacebook. Xa umntana akhe pasi matric uyamfota amfake kuFacebook. Yonke nje life kaBhele is on Facebook. Xa yonke nje into yakhe manditsho is on Facebook. So you go there, you download ifoto kaBhele, uyifaka phe esipilini. It should be a palm size. I-palm size sisipili esinoba isandla sakho uthathe sasipili ufake le photo ugqibo uyidownloada kuFacebook. Elicala uli-attach-ayo ulibeke lijonge straight esipilini and then esinye isipili uvale kwangaso. Loo nto uyisongele, ungaqala uyibophele ngeselotape ukwenzela uba isasipili singohlukani. Xa ugqiba uyifake ilapha elimnyama, bathi indwangu emnyama rather, uyifake kwelo lapho limnyama. Uthethe le nto ifuna yenzeka uba Bhele uhluphile apha ekuhlaleni, uba moshile abantu, wenze oku noku noku. This spell ke, you don't send any negative thing kumuntu ongakhange abe negative towards you. Ubuyisela izinto zomthakathi kuye ngaso esi spell. Uthetha yonke lento akwenze yona and then uthi ukuthi you must see yourself for who you are. Kufuneka yonke lento ubuyiyo ebomini uyibone. Uzawuthi ke ngoku xa ugqiba uyenza lento yokumfaka kulento imnyama, you go dig, uyifaka kulo mngxunyo, uyifaka kulo nkunkuma, uyifaka kweso siduli, uyilahlela kulo manzi amdaka, uyithintini. Talk about amanzi amdaka, besithetha ngalo manzi amdaka kwi-academy on Friday when we went to town ngezindlela amanzi asetyenziswa ngazo. Amanzi amdaka ke amileyo you will use for this purpose, ukwenzela uba lo mntu ahlale kula manzi amdaka, ubomi bakhe bume kula manzi amdaka. Uzawuthi noba sezama uthini, noba uzama uyonyangwa ngokutsho kwaba bantu, akazunyangelwa nto itheni because kaloku ngoku kubuyela ezakhe izinto kuye. Uyabona ke xa uzithakathe ngokwakho kunyuka iqhina xa fanele uba unyangwe. Masingangeni ke side siyotshona now we are 12 minutes. Masingade siye kude ngayo lento yabantu bamhlophe. Masingene kulena yomayezeni. Omayezeni bona abangabantu abamnyama benzani ngesipili? Xa sithetha ngaso ke isipili, abantu bethu will talk about different types of isipili. Asizuthetha ngaso ke khona lena isipili kuthiwa uyesipilini ufika udityanselwe ishwadi nodakwa usele and then unxile nyani ke mntana omhle, ubone izinto ezininzi ngenye ixesha uduleqo ubaleke, uthi xa sewubuya apha amadolo yangevezela unari unentloko. Leyo ke sesipili sethu singabantu bamnyama, yincwadi kanye ishwadi okanye sibuko. Athi ngabeSuthu bathi idityaniswe ke naye udakwa wenza uba udakwe ke ubone into ozibona. Esinye isipili sesi bazawuthi isipili sehashi xa besichaza yilanto xa ihashe ligqibozala ithole lalo, laa nto izawusheka ilapha ebunzi. Iyanconywa ke laa nto uba iyazivula iintlahla zomntu, utsho ube namathamsanqa amakhulu, utsho uthandeke nazo ke ezo sipili. Kodwa thina sithetha ngesipili the mirror ukuthi yenzani. Ininzi ke into yenziwayo ngesipili ngabantu bethu, iyafana nezi bese sizithethile ngasentla. One that we mentioned sisilwane, bayisebenzisa ke into esipili kuzo izilwane ngendlela. One of them ilena yokubana uthathe amayeza athile uwagube wagale esipilini, ulisongele ngaloo nto isongela ngalo, uyifake phantsi komqamelo ukwenzela uba loo nto xa ifikayo ingakuboni omnye utata athi hayi sukusifaka phantsi komqamelo, sibeke apha ngakule headboard, apha ngakule table whatever, apha ngakule ndawo lala kuyo, sibe sisipili esibonakalayo kodwa sibe sinaloo mayeza athanjiswe loo mafutha. Omnye sisebenzisa esi sipili into entlontayo xa ufuna uthwebula loo mntu, umthwebulela uba beyiloo nto. Xa befuna ukwenza i-prostitute baza kusebenzisela amayeza athile, bathethe ngawo apha esipilini, kuthathwa ifoto yakho. You see, we keep repeating le nto yeefoto zethu ezikwi-social media. Umntu okufunayo ukuthatha phaa
thatha ifoto yakho because iyafumaneka. That's why even some people abamoshileyo umuntu ayomosha kubhaqwe lonto mhlawumbi lo fotwana yakhe incinci bayifake kweza face recognitions icho ke ngokuhamba iyotshona ku Facebook bafumane the best photo yakhe. Ninzi ke indlela ifoto zethu esetyenziswa kuzo njengale uthwetyule wenziwe eso sithunzela kusetyenziswe yo foto kusetyenziswa isipili namayeza athile mayeza njengeziphephetho namanye amayeza akwenza ube seso sithwangu. Uyaphinda ke usebenzisa isipili naxa uyovusa imimoya emdaka thathe sasipili yosibeka emangcwabeni bayenza ngoyenza ke le omnye uzawuthi isipili masijonge ezantsi engcwabeni omnye athi masijonge phezulu omnye athi masombelwe kancinci sishiwe apho for insuku ezi7 siyolandwa. Xa uyosilanda sewuhamba na the image yala muntu bekwesasipili ufike nayo ke apha endlini uyivuse ke mvuso abantu ababhubhileyo wenze lonto ufuna uyenza ngaso eso sipili. Baphinde ke boya pha ko Facebook bayabuyisa izithandwa ngezipili athi utata othile xa uye kuyo uthi ngicela undibuyisele isithandwa atiza nefoto yakhe. Thatha ifoto yakhe kuzawusetyenziswa izipili kusetyenziswa amayeza njengomthole omnemezi omabuye iphethe ukhwazwe ndodandini kufakwe namathambo ezilwanyana ezilandayo uzawuza ubaleka nobuze unxiba ibhumasi uzawufika ke kuba ubizwe esipilini ukhwazwa umhlanezolo nawe udube nombili uqonda ye mandiyishiye le ndawo mandiye kulaa ndawo ndibizwa kuyo. Umsebenzi ke wazo izipili abanye bathi isipili uyaphinda usisebenzise xa ufuna ubona le mikhuba iqhubayo apha phandle nje bulele nje ento zisebenza apha phandle uyasithatha isipili nakhona usidibanise namayeza athile usifake phansi komqamelo ulale sasipili sikubonise ezi zinto ziqhubayo pha phandle. Omnye asebenzisela uvula amathongo mhlawumbi wena uyavaleka nalapho uzawuthatha isipili udibanise namayeza athile songele ngelapha elimhlophe fake phansi komqamelo ulale uzawubona izinto batsho. Abanye ke bagxotha izulu ngesipili njengomakhulu besithi nje xa kukho izulu kuthiwe makugqunywe izipili abanye bathatha isipili basibeke pha phandle badibanise namayeza anjengochitha ilifu namanye amayeza ukwenzela uba izulu libhekele. Here's another thing that you'll also get from abantu bamhlophe ukusebenzisa isipili ukugxotha imimoya emdaka eyadini. Utata ubani uza kuhlanganisela amayeza xa igqiba udibanisa la mayeza athi futha xa ugqiba ufutha athi thatha esi sipili usifake kweli bucket andithi ufuthile kanye uqumile xa ugqibayo ukustima uthathe eliyeza ubustima ngalo ulifake kwelo bucket isipili usithatha usijongise phezulu then uzawuthatha eliyeza ubufutha ngalo uyochela ngalo pha phandle kenza izimanga ke kubantu abakhe bayenza xa besitsho ihamba ke into esipili ndenzela uba singabi sayitsala lento ingathi inde lento esisipili manjonge iphenye ebalulekileyo. Masithathe nje leyo kugqibela zininzi izinto kuthiwa isipili esiyakwazi usithatha futhi usifake kumanzi ohlamba ngawo njengoba uhlamba nje nasi isipili as you wash uyazibona kwesipili your image keeps distorting uyahlamba apho uyahlamba xa ugqiba ohlamba esi sipili kuthiwa in this instance it captures le mimoya in-negative. Most when you wash you are removing dirt, you are removing yonke nje into engafananga ikuwe njengoba uvasela kule nto ke yonke le mimoya imdaka uyiwisela kule ndawo uhlamba kuyo with the mirror inside ijonge phezulu. Funeka uwazi ke la mayeza asetyenziswayo kwezi zinto ukwenzela ukubana wele kwesasipili and then uthatha wonke lo manzi uyowachitha. It doesn't matter ubufuna wachitha phi, ungawachitha etoilet uthethe, ungawachitha outside, but nesipili esifuneka usilahle ukwenzela besasipili apho siyowakhona sikroboke sibe ngabo multiple into ebichazwe pha kwiindawo ezimbi wenzela ukubana anything ibi negative ngawe ihambe nesasipili yoba zi-multiples phayana esidratwe. Ndithi masingayitsali ke into yasesipilini siyeke ngolo hlobo sithi nantso ke into besiyiphethe ngomvulo
kulomvulo namhlanje sawuthi xa sidibana ke ngolosithathu sibe siphethe lonto ingamayeza mhlawumbe sawuthi xa siphinde sidibana pha esikolweni abaseklasini bandikhumbuze sincokoncokole lamayeza abanye abantu abawafakayo kwezi zipili ukwenzela bakwenzeke ezo zinto zasebuthakathini. Nantso ke phele sithi masiyeke ilale siyodibana Wednesday camakho.